Rostomili, posłuchajcie wiersza Dzień Chłopa. Ten wiersz jest napisany po naszemu, naszą cieszyńską rzeczą. Dzisio my mieli na dziedzinie nasze chłopskie święto. Mało kiero gaździno, dziołcha, starka o tym pamięto. Już od rana my na jaki winszowani, a na pusę czakali, byli my szykowni. Masztal my zamytli, gowieć poodbywali. Ale furt nic. Paniczki swoją robotę se z rana porobiły. Pośniodały, kąsek buchty zjadły, kawą to popiły. Potem się po chałupach po dziedzinie chnet porozchodziły. Tela miały rzeczy, że o figiel obiadu by nie uważyły. Godziny w kuchyni cykają, a chłopi furt czakają, że też tyje ich baby za grejcar gańby nie mają. 2 dni temu, jak było w kalendarzu jej ich szumne święto, to każdy gazda o swojej roztomiłej gaździnce pamiętał. Hanka się podziwała do gazety, o jakimś ich święcie wyczytała, chnet do Zofijki zaszła, okulory na czytanie i pojczała, raczy to jeszcze ze 2-3 razy pospołu poczytały, siadły na ryczkach, a obie fest się zastarały. Już je od połednia, godziny 4:45 wybiły, u Helenki gaździnki w izbie siadły, a pospołu radziły. Jako terazy gazdom ząść, a pięknie powinszować, a pół litra dobrej gorzołki wartko naszczelować. Jak paniczki już to wszystko se powyrządzały, to poszły każdo do swoich chałup, a chłopów chledały. Ale oni już w arendzie 2 godziny siedzieli, a furt przy szynkwasie przybywało przocieli. Po chałupach je ćma, cicho, zahajcowane nima, starki pod pierziną leżą, a trzepie ich zima, bo starziki w arendzie piwa sztampelle stawiają, cetli wieczór nie pojedli, za to szumnie śpiewają. Chłopi nieskoro w nocy się do chałup porozchodzili, po chodniku jeszcze jedno piwo z flaszeczki wypili, a paniczki se to wszystko wieczór porozmyślały, na rok o chłopskim święcie już nie zapomniały.